nervioso, Felo. Todo va a estar bien. Y ya vas a venir a disfrutar acá del hotel y, y de los días de vacaciones. Estoy un poco ansioso también, pero está, lo llego más. Ahí bajo, pues solo espero no caerme caminando, es lo único. Pero voy a ir con cuidado, despacito. Un poquito más abajo. A mí no me molesta que sea más abajo, pero esa penita. Is a funny thing. Whenever I give it, it comes back to me. And it's wonderful to be giving with my whole heart as my heart receives your love. Oh, ain't it nice this life we've got each other? I am right beside you, more than just a partner or a lover. Bueno, sabrán todos que mi tarea en esta tarde consiste en dar cumplimiento a algunos artículos del Código Civil que hablan sobre todo de los compromisos y de las obligaciones que ustedes asuman en este día. Pero de alguna manera, además de cumplir con mi trabajo, y aunque sea por este instante, yo me siento cómplice. Cómplice de la alegría, de la felicidad, de las sonrisas, de los abrazos, de los encuentros. Y cómplice también de todas las cosas buenas que, sin duda, después de este día, habrán de venir. La primera obligación que ustedes asumen hoy es la de ser felices. La de vivir esta vida con muchas ganas, la de quererse, cuidarse, respetarse, la de tener presente los motivos por los cuales se eligieron, se conquistaron y finalmente en este día
decidieron recorrer un camino. Seguramente la invitación que recibieron para el día de hoy los convocaba a presenciar una ceremonia civil. Lo que no decían era que en la tarde de hoy, en la noche de hoy, de alguna manera ellos volvían a elegirse. Y es por eso que debe ser un día de celebración. Un día de celebración del amor, de la vida y sobre todo de las cosas buenas que tiene la vida, que son muchas y que a veces se nos pasan desapercibidas. Y te voy a preguntar si tomas y aceptas a Florencia como tu legítima esposa. Sí, acepto. Un aplauso para ti. Y te voy a preguntar si tomas y aceptas a Felipe como tu legítimo esposo de la vida. Sí, acepto. En nombre de la ley, los declaro unidos en matrimonio legítimo. Ahora sí les voy a dejar así. So see to congregate around your face when you love someone. It comes back to you. Consider
Floppy. Esta es la parte última del video ya. Me gustaría decirte que bueno, que estoy muy contento del paso que te estamos dando. De todo lo que pasó hoy en día, desde el momento de la ceremonia, el momento que entraste, la verdad se me movió todo y eso demuestra el amor que yo tengo hacia vos. Te amo mucho y no hay muchas más cosas que explicarte, ya lo sabés. Siempre te voy a cuidar, siempre te voy a amar, para toda la vida y la eternidad. Y espero que hayas pasado bien como yo pasé con nuestra familia y nuestros amigos. Y bueno, te amo y bueno, espero pasar bien en nuestra luna de miel y el resto de nuestras vidas juntos. Te amo. Bueno, ya pasaron los nervios, ya pasó todo y estoy muy feliz de todo lo que estamos empezando juntos y estamos empezando esta nueva etapa y me alegra mucho que sea contigo y te amo mucho. Quiero seguir toda esta vida juntos. Bueno, nada, ahora disfrutar.